mi wor ei update e fis. Let's see. Okay. Poputa sefani ach ewe intro. Esap ka pwan ekis fingau ren ekkei pekin technical difficulties. Iwe pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng. Kinisou mwareiti Kot ren ach ei fansoun chiechi fengen. Iei sia pwan live sefan non ach ewe studio non Pwipwi Souneng Radio. Won ach ewe program Pukepin a Apasa me nouch ewe host ren ach ei program, pwipwi Soupetak Vincent. Nekunion annim ngonuk pwipwi. Pwan nekunion annim Maverick, pwan ngeni chiechiach won asepwan. Amen, amen. Kinisou. Meta, ifa usun ikenai? Ekis pochokun, ei mai semwen mi kana, fokkun pwan tiru won Guam. Meta pwan ekis kupechew ika. Ewer. Ereni epwe suno. Iei sipwe ereni epwe suno esap fokkun osukosukakich. Iwe, sipwe kan iotek. Ewer. Sia iotek. Samach Kot non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun ka pwan mut ngenikem me pwipwi Soupetak am pwan chiechi fengen non om kapas. Kose mochen emwenikem non iten Jises. Amen. Amen. Pwipwi, ekkei kapas eis sia receive, ir mi chok kan riri fengen, napengenir. Mei pung napengeni meinisin seni poputan ach mommot fengen tori ikenai. Ir mei chok akoko fengen ika riri fengen. Mei pung. Fen ekkoch usun nge ra fen niwin. Ewer, ewer. So, ua chok pwan era fan iten, ian, ei ewe kapas eis iwe me sia fen piponueni non ekkewe. Nge sipwe chok pwan wau fan iten me ei chon. Ewer. Minne ar kei kapas eis. Iwe ach ei ewe kapas eis pwipwi era, non ewe New Testament, menni puk a mak pwe an Jises we mano won ewe irapenges, a pwan chufonueta ekkewe 10 annuk, akkaewin ewe era kopwe chemeni kopwe epini ewe ranin Sapat? E focus won ena, ewe Sapat, e Sapat. Mei pung. Mei wor mei wokisin non Paipen. Mei fokkun fat, kurufat. Met a apasa. Iwe, sipwe iwe anneani pun me Paipen pwe pwisin kapas. Amen. Iwe sipwe kan achocho ngeni non ach nipwakingaw futuken aramas. Kolosia met ewe, sop chapter 2, wokisin 14 ngeni 15. Ni ua kan pwan kutta. Kutta. Sisini ka, okay. Kolosia sopun 2. 14. 15. Iei met a apasa. Teiwa monneni pwe anneani ngeni ewe English version ena. Era, o awonna makken ach kewe niwinin mang mi mak non ewe taropwe fiti annukun kewe mi u ngenikich. A angei senikich meinisin o chufonureta won ewe irapenges. Iwe won ewe irapenges, Kraist a awesi pochokunen ekkewe ngun mi nemenem o manaman. A asauer mwen mesen aramas ren an emwenir usun chon fotek mi fetaneno mwirin ewe chon win. Sipwe kon chok focus ngeni wokisin 14. Upwe ka, kose mochen anneasefani 14 chok. Iwe, era. A amonna makken ach kewe niwinin mang mi mak non ewe taropwe fiti annukun kewe mi u ngenikich. A angei senikich meinisin o chufonureta won ewe irapenges. Ewe Sapat mi mention non wokisin 14, a chufonuta won irapenges. Ese pwan. Ese mention, a? Nge met ewe mention? Era kewe annuk mi u ngenikich. Annuk mi u ngenikich pwan met? Rekotun ach tipis, a? Rekotun ach tipis, ewer. Annuk mi u ngenikich, re kottun ach tipis, pwan ekkewe angangen napanapen non fenin nom, ikkena ekkewe ceremonial met e chufengen ngeni ewe irapenges. Ese mention Sabbath. Iwe mei fat nge met a no won ewe irapenges, ekkewe mettoch mei u ngenikich. Iwe ese mention ei Sabbath. Pun ewe e chok re kottun ach foffor, ach tipis, iwe ekkewe annuk mi u ngenikich. Annuk mi u ngenikich. Kinisou. Kinisou. Iwe, ese pun Jises mi irapengesino ekkewe 10 annuk me ewe Sapat, e? Ese pung non ach sipwe chok wesewesen nengeni en Kolosia sopun 2 wokisin 14, ese mention ewe Sapat nge mei chufengen won ewe irapenges. Met e mention-ini ewe, sia apasa fan fite nge ekkewe annuk Moses e makkei fan iten napanapen ar repwe fan ika epini Kot ika ewe Sapat atunufen. Ekkei annuk a napanap ren ewe sikan era nge circumcise, a foruni mongo. Ikkei mettoch a fiti ewe irapenges, a chufengen won. Ikkena ekkewe annuk mi u ngenikich. Mi u ngenikich. Iwe note, fosun Merika era note of debt, wewe nge pwe ach kewe tipis mi mak non chon toropwe. Wewe nge ach tipis, ina ewe a pwan chufengen won ewe irapenges. Amen, amen, amen. Usun me ei sikana. Amasoua ngang sia no non na imwen government, kapung. Sipwe angei nouch toropwe, toropwen met ewe foffor. Ikkena ekkewe mettoch a iwe. Wewe nge ach tipis ach foffor nge ua Jises a uwei won ewe irapenges a chufengen. Amen, amen. Amen, mwareiti Kot. Ikkena ekkewe mettoch a chufengen. Ua kan pwan pwipwi, nengeni non nouch ei note nge, en mi pwan watiw usun ifan auchean ewe Sapat ngenikich aramas. Ewer, ewe, anuku mei wor chommong auchean ei Sapat ngenikich. Ewin met ewe sia makketiw non ei ach ei note, en Isikiel 20. Ika menni ena ke nengeni? Ina, Isikiel. 20. Isikiel sopun 20, wokisin 20. Wokisin 20. Sipwe pwan anneani. Ewer. Okay. Ma, pwata iei fen pwan ne fiti kokoro nei Paipel ua. Isikiel, ina pwata ka mesen ai, esap chiwen meseni. Isikiel sopun 20, wokisin 20, iei met a pwan aiti ngenikich era: Oupwe pwan epiniochu pinin ai we, ai kewe ranin Sapat, pwe repwe eu esisin nefinach. Mwirin oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap, ami we Kot. Ua met. Iwe sipwe kon nengeni a pun ika ewe Sapat a chufengen, a wesino manamanan, iwe ese chiwen wor manamanen an Isikiel kapas ngenikich, ika ekkewe souneng no we. Ewer, ewer. Pwe repwe tumunochu ewe Sapat pun ina esisinen ar we riri fengen ika ewe relationship. Amen, amen. Nefinen Kot me ir. Amen, amen, amen. Iwe pwan ewe Sapat ina pwan esisinen sounengin sipwe ereno pwan ikenai. Pwan ikenai. Sia ereno ikenai pun ese mention nge a chufengen ewe Sapat. Ewer, ewer. O, tosu a rongorong ewe mokukun break ena. Ina, ia, ei, wo kattonau. Iwe. Me kich mei straight ngeni ita kan me ponuen ekkei kapas eis, re chok kapasen Kot. Amen. Amen. Pwe sap ina ua men wesewesen efich non ai ua kan pwisin ausening ngeni om kemwenikich pun iteiten om emweni ekkei kapas eis iwe en mi chok ua ponuan me non Paipen nge pwan pwisin pointini ngeni Jises chok. Ewe. Iwe ina, that's the most amazing part about ei program ach sa emweni. Pun ua men kan pay attention ngeni om, ifa, kan litini iwe meina. Ua kan sani ekkekan ua ponuan me non Paipen, nge pwan pwisin make it Christ-centered. Christ-centered, pwisin en Paipen mi pwan point ngeni Christ. Amen. Amen. Ese kiak seni Christ, nge mi chok pwan no pwan niwinsefaniti Christ. Amen, amen. Iwe, sia tongeni mwet ngeni nampa 2. Nampa 2. Era, re apasa pwe ei ranin Sapat a tongeni any day, any day non ei fansoun. Ese pwan nifinifin menni ran ka tongeni era pwe ina ranin Sapat. Ngang mei pwan anchang pun mei kan kukkun ai brain ren ei kapas eis. Re era pwe ewe Sapat a tongeni non fansoun meinisin ika met. Ina, ina, ina. Usun pwan ach nengeni ia. Ika pwe ewe Sapat a chufengen tapweno won ewe irapenges, epwe chiwen wor manamanen ei question nampa 2. Ese pwan chiwen wor. Pun ina wewen pwan ekkewe nampa 2, e pwan focus chok won ewe Sapat. Nge sipwe komwan nengeni chiwen question nampa 2 pun ewe Sapat, met si kan fori non ranin fen ika non ranin ammon ika Sapat. Si kan fori ika met. Iwe ika pwe sipwe komwan ekis awewe chiwen, re era pwe non ranin ammon sipwe fen ngeni Kot ika sipwe asamonu ngeni Kot, epwe chok non ammon ika epwe iteiten ran. Ina. Ika pun ewe Sapat a no, iwe sise chiwen sinei Kot. Iwe ia sipwe pini ngeni me asamonu Kot ngeni non menni ran. Mei pung, mei pung. Mei pung. Iwe fan iten ei Sapat mei chiwen nom, ina minne sia nennengeni Sapat nge pwe sipwe era pwe non Sapat, ina atun ach fan, ina atun ach achifoua, ika epini ewe Kot kich mei sinei mi nom non ei Paipen. Amen, amen, amen. Ina usun ita ach sipwe nengeni nge epwe ifan, iteiten ran ika non ei chok ronun ach fan ika. Kapas eis ngeni kich mei pwan. Ewer. Iwe sia mei nuku pwe kich mei tongeni chemeni ika asamonu Kot iteiten ran, ran, nepwin, unungat, nekunion, ese nifinifin. Mei pung. Pun ach nuku ina usun met Joshua a ereni ekkewe souneng ei nom, pun ei kapasen Kot epwe meditate nepwin ne ran. Amen, amen. Ese pwan nifinifin, pun ina usun ach sinei ika chemeni Kot, ika ei Sapat, ika ach asamonu Kot, mei riri ngeni ach ewe relationship ngeni Kot. Amen, amen. Amen. Maverick ika pun pwe era nge, met upwe fen era. Ika pwe sipwe era kich mei pupunu me ruemon. Ika si chok nom ren punuach non eu chok ran, epwe napanapoch ei men famini. Pwe. Iwe nepwin ne ran sok, ruemon ruanu awa, sipwe mei chemeni Kot. Kapas ngeni Kot. Iotek ngeni Kot. Amen, amen, amen. Met ei kapas eis uan changei wokisin etto ren, ei kapas eis e wato ewe wokisin e nom non Rom 14 sopun 5. Wokisin 5. Iei met a apasa, ra, emon aramas a ekieki pwe eu ran a auchea seni ekkewe ekkoch ran. Nge pwan emon a ekieki pwe ekkewe ran meinisin ra nonnopok. Emon me emon epwe fokkun nuku pwe mefian a pung. Popun an Paul wau ei kapas ngeni souneng ei Rom. Pun mei sokkofetan, mei sokkopat souneng. Awewen Katolik, ngang Protestant, atenan i Methodist, atenan i Muslim. Muslim. Iwe mei sokkono ach nuku. Iwe Paul a nennengeni nge a chommong chon nuku ewe kapasen Kot Paul a aporausa. Iwe a chommong chon etto pun ra nuku ewe kapas a aporausa, nge mei sokkofesen ar traditions, the way they worship ika believe God. Iwe ina popun ewe awen, eni mei tongeni, mei wor chon nuku nge epwe iteiten ran fansoun meinisin, mei pwan wor chon nuku nge epwe chok eu fansoun. auchean an Paul wau er pwe e unite-ini ewe faith. Ika pun kopwe nuku nge epwe iteiten ran, iwe kopwe, epwe wor epwe nukunuk. Wor nge epwe prove ika pwata epwe iteiten ran. Something like that. Ika mei pwan wor om nuku nge epwe chok ei fansoun, kopwe pwan prove ika kopwe, epwe wor om nukunuk non. Ina auchean ach wau. Pun nom e wor me sipwe chok era, era pekeni Gentile me Jews. Iwe Jews ir mei mar non ar ereni, non ar nuku nge napanapen fan me Samon Kot, epwe wor ekkewe ritual ika napanapen. Awewe, ekkewe festivals, ekkewe festivals me offer-ini animals. Nge re Gentiles rese weweiti, ina minne re nuku nge iteiten ran epwe wewe chok, wewe fengen. Iwe ina popun Paul ewe a Amen, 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 amen. Kesap chachuni emon, nge epwe wor om nukunuk ika pwata aten ar ekieki non ekiek, nge fan iten unite-ini netipen aramas. Amen, amen. Ke sinei, ngang ua come across pwan eu, fas emon epwe afanafan won. Iwe a men make sense ngeni, a men nonno ngeni met ena ke era pun, om ka differentiate-ini nefinen ekkewe chon Jews me kich chon Gentile. Kich chon Gentile nupwen sia rongorong an Paul afanafan iwe sise pwan rong usun porausen ekkewe, ifan, ekkewe rituals, ekkewe festivals, ese pwan namot pwe Paul ese pwan afanafana ngenikich, ese pwan mochen sipwe bother ren. Iwe a kich chok ra feito ekkewe sipwe era traditional Jews, Jew, ekkewe re Jews. Ekkewe mi fokkun sinenap non ekkewe napanap, annuk me fofforun. Ra pwan eto ra afanafan ngenikich. Mwa, nge pwata ouse fori en? Iwe, ina met ua men mwareiti Kot ren, pun mei pung, Paul e fokkun differentiate-ini nefinach chon Gentile ngeni met ewe Jises a fori, versus ekkewe chon Jews ir mi chok chiwen komochuno won ekkewe ereni. Mwareiti Kot. Met sia tongeni mokut ngeni? Mokut. Iwe, nampa 3. O, ua met pwipwi. Ei mi saro ekis pwan touchy, touchy me ei nampa 3. Ewer, nampa 3. Sipwe pwan ekis pwan ei pwipwa. Nge sipwe kan pwan tirow won nouch viewers. Pwipwi souneng. Sipwe chok me ei chok won met Paipen a apasa. Ewer, ewer. Ei kapas eis era Sunday worship an aramas annuk. Sapat an Kot annuk. Sipwe era nge Sunday an aramas, ekkoch aramas ranin fen ika epini Kot, a pwan wor chon epini Kot non ammon, pwan feni Kot non ammon. Nge an ewe annuk, an ewe annuk Sunday, an ewe annuk ei Sapat ika ei ranin ammon. Aten ika kapas eis, wewen nge aramas ika chon kapas eis mi pwan weweiti. Pun a fen chok pwan ngenikich ponuan non an ewin. Mei pung, mei pung. Nge sipwe focus non ena soposoponon. An io e annuk non Sunday ika. An nuku mi watte history ren Sunday me Sapat ach sipwe kumwan pwan wesen na fansoun. Awe epwe wor fansoun ren nesoponon non. Nge soponon ach kapas eis, en kapas eis, met era. Pwata a men mecheres ach sipwe fori tipen aramas, nge weires ach sipwe fori netipen Kot. Iwe iwe Paul mi pwan fos ngeni en souneng, ka souneng non Rom 8, sopun 8 wokisin 7 ngeni 8. Era iei minne, emon aramas a u ngeni Kot nupwen a nonnom fan nemenien tipis, pun esap anneasochisi an Kot annuk. Pungun esap tongeni anneasochis ngeni. Chokkewe mi anneasochis ngeni mochenin futuker esap tongeni apwapwai Kot. O, ua met ua. Ekkewe ir mi fen anneasochis ngeni mochenin futuker. Mochenin fituk. Esap masengeni an Kot wechena. Sipwe kon mwan anneani en wokisin non fosun Merika, ika epwe pwan ngenikich ekis wewe och ena. Rom sopun 8, 7 ngeni 8, non fosun Merika era pwe, the carnal mind is enmity against God. Ewe ekiek, ekiekin fituk, ika en aramas ekiek, mei u ngeni netipen Kot. Sia sopweno, it is not subject to the law of God. Ei porausen Kot ese masengeni, ika esap porausen Kot, ina minne mei against, u ngeni ei kapasen Kot. Me sipwe era nge, wewen pun ach desire ika ach mochenin aramas mi fiu ika u ngeni mochenin Kot. Ina minne mei weires ach sipwe fori netipen Kot nge a fen mecheres ach fori netipen aramas. Fan iten ach we memef, ach we mochen, ach we ekiek, ese manau, ese masengeni met Kot e mochen epwe nom non mokurach ika non ngasangasach. Amen. Nge sipwe pwan nengeni en Seremaia wokisin 17, pun epwe pwan ekis ngenikich fat. Seremaia 17. 9. 9. Ewe, wokisin 9 a apasa, netipen aramas a fokkun otuputup nap seni mettoch meinisin, a unusen ngau, iwe a tongeni weweiti. Sise mei pwan tongeni weweiti ngasangas, met a nom non ngasangas, me Paipen mei pwisin era, ika met? Mei pung, mei pung. Non Merika, epwe pwan ngenikich ekis sait. Era, the heart is deceitful above all things and desperately sick. Who can understand it? Ne sisap fiti met sia mefi. Pwe met ena era nge mei deceitful, mei. Eni epwe pwan iei popun ach, eni sipwe weweiti nge ach fori netipen Kot mei weires seni an ngasangasach. Ese pwan pwisin fiti an Kot kapas ika met a mochen. Ina minne a mecheres ach sipwe fen fori pwisin netipach. A fis seni ekiekin fituk, a pwan fis seni ewe mochenin netipen aramas. Mei fiu ngeni an Kot mochen. Kinisou, kinisou. Kinisou chapur, iwe sia chok sinei pwe mi wor eu me neir netipen Kot, me eu esap netipan. Nge ren chok ach sipwe chok kana pwan apepachoki. Kot a fori meinisin ekkewe ran. Forian. Forian meinisin ekkewe ran. And nupwen sia ponueni ekkei kapas eis, esap seni ach sipwe ita awora ei mumu me era nge sia pung nge ra mwan ika ir mi pung nge kich mi mwan, esap ina. Si chok based off won met Paipen a apasa. Nge ika me e wor epwe chepetek, nge sia anean pwe ena Ngun mi Fel epwe fen wesewesen pwisin convict-ini me angang non netipan. A men fokkun wenechar om na kapas. Ua nuku met ena ke era me si nennengeni nepoputan fonufan puken Genesis. Kot a fori mettoch meinisin, pwan ekkewe ran met a fori non ran. Amen, amen. Iwe, nampa 4. Era, pwata ra nuokusuti aramas nge resap nuokusuti Kot? Ngang mi pwan ekiek won ei kapas nuokusiti, pwata ra nuokusiti aramas nge rese nuokusiti Kot? Met ifa wewen ei poraus nuokus? Met sin? En wewen nge si nuokusiti Kot an Kot epwe echou emetekich ika ar oput kich ika. Ochen epwe ina ika. Ika epwe ifa usun wewen, nge annengeni iteiten kapas eis era pwata ra nuokusiti aramas nge resap nuokusiti Kot. Sipwe wano ngeni ititin, ika epwe fat. Pwata ra respectini aramas, pwata ra asamonu aramas, pwata ra achifou aramas, nge rese fori ngeni Kot. Iwe sipwe pwan apasa sefani. Pwata sia respectini Kot, pwata sia asamonu Kot, pwata sia achifoua Kot. A ru kapas eis. Nge sia wano ngeni pun fear of God, fosun Merika, fear of God is anneasochis me nuku Kot me pin ngeni Kot. Amo en kapas eis epwe focus won fear of God. Epwe ngenikich ren anneasochis, nuku Kot, pin ngeni Kot. Pwata ra nuokusiti aramas nge resap nuokusiti Kot? Tuteronomi sopun 10, wokisin 12 era, iwe ami chon Israel, met ewe Samon mi Napanap ami we Kot a mochen pwe oupwe fori? A chok mochen pwe oupwe meniniti o fori meinisin minne a annuk ngenikemi. Oupwe echeni o angang ngeni seni unusen nenukemi me unusen ngunumi. Amen, amen. Kich mi chok kan sa ngeni kapas eis. Pwata ra nuokusiti, ifa usun komwana weweiti ei kapas eis? Pwata ra nuokusiti aramas? Ika. Ai nuku ekkei kapas eis, ochena, o, ewer, ewer, usun ua chechemeni, ekkei kapas eis re feito seni emon. Emon aramas iwe mi chok connect fengen ekkei kapas eis. E kon nongonong won ewe ranin Sapat. Iwe nge, pwe pwan feito seni pwisin an personal experience. Pun nupwen awewe chok ra fen sinei. Emon a fen sinei o, ewe ranin fen, ese weneiti Sunday, pwe e weneiti Saturday. Iwe ina mo ika aramas ra weweiti ika ra sinei ewe ennet pwe e weneiti Saturday esap Sunday, they still, ifan, re fen, ir mi fen tongeni ar repwe anneasochis ngeni awewe chok. For example, famini. O, ua pokiten semei we emon wanparon. Ika pokiten ai we uncle i minne a nei mwichefen. Ika pokiten me mama me papa ir re poputani ei mwichefen, iwe ina pwata use tongeni upwe ekkesiwini. Ika I was born this way, iwe ngang upwe chok pwan mano, pwan non pwan chok ei. Iwe, pungun, most of the time, usun nge sa angei ririn ach relationship ngeni aramas, iwe sia tekiata seni ach riri ngeni Kot. Ke sinei, ufen chok pwan, ua men kinisou ren an emon ei kapas eis pun, nani, ai mak fengen me emon fefin e nom Texas. Iwe, e aporausato nge mama me papa ir ekkoch wanparon me non eu mwichefen. Rese pwan apasato ika ifa, nge re chok era nge me pwan eu ach kewe regular Pirostan me nemenen fefin. Iwe ngang ereni nge, iwe ua fiti, punuwei ien ai ua fiti och sukunen Paipen. Ua convicted pun ewe sukunen Paipen e aiti ngeniei nge upwe papatais, pun mi auchea. Iwe, era ewe fefin, ika ewe fefin e makketo nge nupwen a rong ewe poraus, ese mo, ina we ika sinei nge mi ennet pwe sipwe papatais, ese mo mochen fori. Era usun nge mi, pwe mi ekieki me aramasan kewe, ekkewe re poputani ewe mwichefen. Ese mochen, no, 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 era tori ewe fansoun a pwisin suki Paipen. A pwisin anneani, iwe a kuna me non Paipen an Jises apasa nge, oupwe papatais. Iwe me ikena ra finata, upwene fori, upwene anneasochis ngeni Kot, nge esap chiwen aramas. Which I think is a perfect example ngeni ai kapas eis. Maybe this question e pwan me involve Sapat. Nge mi pwan, that was a perfect example ren papatais pwan. Papatais pwan. Pwan e meno ren, yeah. Pwata ra nuokusiti aramas nge resap nuokusiti Kot? Pwata ra nuokusiti aramas nge resap asamonu, respectini achifoua Kot? Seni ekkena popun me ei ekiek ereni. Nge mi fen pwan tongeni popun an aramas rese fen pwan asamonu achifoua Kot, seni pwan wisen aramas. Ina. Lefelin aramas. Mei pung. Ina minne re fen nuokusiti ewe lefelin aramas me wisen aramas nge rese pwan achifoua me sufoniti pwisin Kot. Mei pung, mei pung. Ua mesani oupwe anneani ewe Deuteronomy, Deuteronomy 12. Pun non fosun Chuuk, pwan non ewe ititin en translation era, met ewe Samon mi Napanap a mochen seni kich ika seni kemi, oupwe meniniti ewe Samon mi Napanap, ami we Kot, o anneasochisi an kewe an meinisin. Amen, amen. Iei met Kot e mochen. Ewer. Anneasochisi, anneasochisi, yeah. Pwan asamonu. Amen. Amen. We have one last question. Ei kapas eis iwe sipwan niapeni won an emon sendini ngeni kich won Facebook. Iwe an ei kapas eis era, ren ewe wokisin era, Jises a apasa, kopwe ngeni Sisar minne an, nge pwan ngeni Kot minne an. Nge ei emon mi nafani kapas eis, nge usun ewe wanenong nge mi chok fen, usun ita ke mi fen riri fengen chok me ekkei kapas eis e. So, epwe ifa ititin ika ifa wewechun ena ngeni Kot minne an, nge pwan ngeni Sisar minne an. Ekis background met popun e wor ei kapas eis, a. Pun ekkei meinapen non mwichefen sipwe era ekkewe Farisi me ekkewe Sanhedrin me re mochen iteiten ar repwe kapas ngeni Jises, pun re mochen repwe otupwi ika oruku Jises. Angang. Ewer, ewer. Iwe en kapas eis pun e iti ngeni mu. Met, sipwe wor ia takises. Iwe ina popun Jises a kewe foun senis. Iwe a pwar ngenir niosun Sisar we. Takises epwe no ngeni en mwan, pun en makitan won en foun mettoch. Iwe epwe no ngeni. Iwe met epwe no ngeni Sisar we takises, pun re kapas ngeni ewe takises. Iwe pwan oruan me nukun, wewen ika Jises epwe aiti ngenikich ach sipwe sufoniti mu, sipwe pwan sufoniti aramas. Iwe, ei kapas eis me ei pun re mochen otupu Jises. Mei pung, non afanafan. Mei pung. Mei fakkun pung met ena ke era pwipwi. Ke sinei ai amanaka kan apasa ekkena, ngang achema ngeni och story me non Paipen. Mei wor, epwe mei wor fansoun inet sipwene, epwe wor ei sipwe era fine line. Ian non ach souneng sipwe fakkun upochokun me ie. Sisap mut ngeni, sipwe era nge mokutukutun mu, ar epwe overlap. Ar epwe tongeni destroy-ni ach ewe faith. Me one example ren ewe mwan Daniel. Ewer. I emon mwan fakkun nikitu non iotek. Iwe ra kutta met repwe nieno ren. O, ra kuna nge Daniel emon mwan mi fakkun soun iotek. Iwe ra fori ewe annuk, ion e chiwen iotek ngeni, ese iotek ngeni Kot, ika iotek ngeni ewe king. Asamonu king. Iwe ra oturano non ewe pwang mi wor naion non. Iwe, nge Daniel nupwen mwo a rongorong ewe annuk, ese pwan nennengeni. Pun Daniel mi nuku nge Kot mi tongeni epwe amanaua. Amanaua. Anisi. Epwe tongeni anisi. Daniel mi pwan mar non an nuku nge ina i chok ewe Kot. Ar Kot. Kich mi mention Gentile me Jews, pun mei wor ar nuku, Daniel wor an nuku, Gentile wor an nuku. Ekkewe Gentile repwe ne pin ngeni ewe nios. Nge esap ina i wesewesen ewe Kot, a? Met Daniel e fini ngeni. Amen, amen, amen. Iwe, ai nuku ekkena, me ikena ia, ren chok ewe kapas ngeni Sisar minne an, nge pwan ngeni Kot minne an. I think as Christians, akkaewin non ekkei fansoun sia nonnom non, pun a arapakan an Jises epwe niwin. Nge sia pwan kuna nge a pwan watte ika, for example, me non Africa ikenai. Wesewesen ina epwe ne fen tikeri fite tausen souneng ra ninnino. Ewer. Met ewe sia kan era, esap suicide, pwe met ewe, persecution. Iwe, chommong me nein ekkewe souneng seni Africa, they rather die ar repwe fangatani ar faith non Christ. Iwe, ai nuku epwe, omusano, ngang ua chok pwan saro. Mei wor, ua kan saro kan ekis netipengau ngeni emon YouTuber ika emon chon influencer online. E kan fichi ekkewe kachiton chon Africa ra kan mano, usun nge a kan kiechiwe met ekkewe. Iwe a kan era nge, they shouldn't be like this. Nobody, no Christians have to suffer like this. Iwe sokkun at some point, ngang mi pwan tipiu ngeni. But at some point, use pwan tipiu ngeni. Pun kich souneng, ika si wesewesen tapwe won Paipen era, there will come a point ia sipwe face persecution. And we need to stand. Sipwe wesewesen uta, pochokun. Osupwang ngeni chon apwangapwang. Nupwen a tori ewe fansoun ninni nge, ei, ika pwe ra, ika kese pin ngeni, fori met, aipwe niukono. Draw the line. Ngeni Sisar an, ngeni Kot an. Nge ika Sisar a ekieki epwe trespass ngeni an Kot, I rather stand and say, face the world with God on my side. Nap seni ai upwe face God and being judged by God. Ngeni Sisar an, ngeni Kot an. Sisar government mei fat, nge an Kot, e chok era nge kingdom epwe war. Amen. Amen. Iwe, epwe ifa usun ach sipwe ngeni Kot, met sipwe ngeni Kot, sipwe ngeni Kot manauach. Amen. Amen. Pun ina met Kot e mochen sipwe ngeni. Amen. Amen. Ese mochen och mettoch, nge manauach chok sipwe ngeni. Mei fakkun pung, mei fakkun pung. Iwe, we are now 5:57. Ika chiwen pwan wor met kopwe pwan anukunuku ngeni nouch kei viewers me mwen ach sipwe pwan wrap up. Ngang mi ekieki om na kapas eis pun iteiten ach fansoun chufengen ina chok usun na kapas eis kopwe kan apasa. Iwe a wor ponuan a pwan monnota. Deuteronomy 10:12. Ewe chok sia anneani. Met ewe Samon mi Napanap a mochen senikemi ika senikich. Oupwe meniniti ewe Samon mi Napanap. Ami we Kot a, o anneasochisi ekkewe an meinisin. Amen. Sipwe pwan mi me met Kot a mochen sia samonu. Kinisou ngeni netipach. Fetan non an Kot kapas. Amen, amen. Kinisou, kinisou, mwareiti Kot pwe sia pwan tori soponon ach chiechi fengen. Ach fakkun anean pun amo ita nge ach chiechi fengen iei epwe fakkun pwan anisuk om kopwe pwan arap ngeni Kot. Pwipwi, kose mochen kopwe ne pwan asomwakich ren iotek. Ach kinisou ngonuk Samach Kot mi napanap won nang. Sia kinisou non ach sufon pun sia nuku nge om kapas mei ennet, nge sia pwan pwisin nuku pun kich aramas ach weweiti om kapas mei fokkun kukkun ese watte. Kinisou ren om emwenikich, amo kopwe sopweno ren ewe Ngun mi Fel epwe emwenikich ran me ran. Anapa ach chiechi ngonuk pun ina eu an mi mecheres mei tufich ngenikich, an ach nukunuk non en epwe watteno. Sia tingor fan iten Jises. Amen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen A Apasa, kinisou chapur ren om fansoun ngenikich ikenai. Sia You are are listening to KICH 630 AM, Agana, Guam. Mati sopun 4 wokisin 4. Jises a ponueni, A mak non ekkewe taropwe mi pin, aramas resap manau ren mongo chok, pwe ra manau ren iteiten kapasen Kot a apasa. A fokkun auchea ach sipwe nuku met mi wesewesen mak non Paipen ika non ekkewe taropwe mi pin. Nampa eu, ach sipwe wesewesen anonga ach mokutukut won met kich mi kuna non Paipen. Iei ach ewe program Paipen a Apasa. Ach ei program sia anonga won met mi mak non Paipen. Fitikich non ach sipwe sopweno me kaeo fengen met Paipen a apasa. Iwe, pwan nepwong annim sefan, kinisou ren om fifitikich non ei pwinin, ach ei program Paipen a Apasa, ach ei nesen, sia tik won nampa 28. Itenapen ach ei nesen, An Kot we Niffangen Emwen. Iwe chienach non ach ei studio, Pwipwi Maverick, nepwong annim ngonuk. Nepwong annim ngonuk Pwipwi Rino, kinisou chapur ngenikemi pwan ren ami pwan nikitu fitikich non ach ei program. Ua men fokkun pwapwa iteiten ach chufengen ika ach kaeo fengen ei kapasen Kot. Kinisou, kinisou. Iwe me mwen ach sipwe soposopono won ach ei nesen ach sipwe nennengeni, sipwe akkom iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot mi napanap non nang ren om tong me kirekiroch. Ka pwan fang ngenikem ei ngasangasen manau me pochokun. Kinisou pwe ka pwan mut ngenikem ei pwinin, am aipwe ne pwan chufengen non. Fan iten om kapas kopwe pwan anisikem, tumunukem. Non iten Jises ua iotek, omusano am tipis. Amen. Kapas eis nampa eu, me nukun an Kot kewe 10 annuk, met a pwan wor ren an Kot we ennetin mwichipin? Kinisou, kinisou. Iwe, ren chok ach sipwe ekis afatafata ochu, iwe iei sia kaeo ifa usun ach sipwe tongeni sinei an Kot we mwichefen. Ewer. Non fonufan ikenai ua chommong, chommong sokkopaten mwichefen. Mwichefen re pin ngeni sokkopaten anu. Ika anu mi chommong. Iwe mwichefen ra pin ngeni Kraist. Nge a pwan chommong sokkun Kraist ra pwan pin ngeni. Iwe, sipwe ponueni ewe kapas eis non ewe ititin, era, me nukun ekkewe 10 annuk, pwan met ewe mwichefenin Kraist epwe pwan fori? Iwe sipwe nengeni ewe puken Pwarata, sopun 12, wokisin 17. Ewe dragon a fokkun song ren ewe fefin. Iwe a feino pwe epwe fiu ngeni mwirimwirin kewe, ir meinisin ekkewe ra anneasochisi an Kot kewe annuk, o ra nikitu ngeni ewe mi ennet a pwano me ren Jises Kraist. Me non ei wokisin, iwe ina sipwe ekieki nge, mwa ia chok chokkei re kuna me ia ena fos mwichefen. Ika an Kraist ewe mwichefen mi ennet. Nge ei puken Pwarata iwe ei puk mi chommong esisin non. Pwan ei puken osini. Iwe ika ia ei wokisin a apasa nge ewe dragon a fakkun song ren ewe fefin. Iwe ewe dragon a wewe ngeni Setan. Ewe fefin a wewe ngeni ewe mwichefen. Iwe era, iwe a feino pwe epwe fiu ngeni mwirimwirin kewe, ir ekkewe ra anneasochisi an Kot kewe annuk, nampa eu, o ra nikitu ngeni ewe mi ennet. Iwe ikkei ru esisinen an Kot ewe mwichefen. Nampa eu, era pwe pwan apwonueta an Kot kewe 10 annuk. Iwe nampa 2, iwe epwe wesewesen nikitu ngeni met mi ennet. Ikkei ekkei ru esisin ach sipwe sinei ika ifan an Kot ewe mwichefen. Repwe fori ewe mi ennet non Jises Kraist, o pwan apwonueta an Kot kewe annuk. Chechemeni pwe pwan ewe puken Pwarata, iei pwan saingon puk me non Paipen. Iwe epwe pwar ngenikich io ewe Setan epwe songeiti. Iwe Setan me non ei wokisin iwe e song ngeni ewe fefin, iwe a no ngeni mwirimwirin ewe fefin kewe, ir ekkewe re apwonueta an Kot kewe annuk o ewe ennet non Jises Kraist. Kapas eis nampa 2, met an Jises we kapasen pwarata? Kapasen fonuach iwe sia era an Jises kapasen pwarata. Ifan ena testimony of Jesus? Pwarata sopun 19 wokisin 10, sipwe no ngeni. Era, ua chapetiw unukun pechen pwe upwe pin ngeni. Nge a apasa ngeniei, kosap fori ena. Ngang emon chok chienom chon angang me chienan pwe eu kewe.